Kei ngā pai maunga o tā whiti nui, tā whiti roa, tā whiti pāmama. Haere mai, haere mai, haere mai rā. Ai o ko waira ni e, ai o mai te fū, pūtaki hiki uta e tiki nā tue. Te kotu mō ia te pau. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa.